A pustis de ses meses novidades in sas indàgines pro s'omicìdiu de Marco Mameli, su pitzinnu de bintiduos annos de Ilbono, mortu prima die de martu in Barì in s'ìnteri de su Carrasecare. Custu manzanu sos agentes de sa Questura de Nùgoro an arrestadu a unu zòvanu de bintisete annos, Giampaolo Migali de Gelisuli, chin s'acusa de omicìdiu. Migali, a pustis de su fatu, si fit presentadu a sos carabineris acusandesi de aer fertu a Andrea Contu, bintises annos, issu puru de Ilbono, semper in s'ìnteri de sa briga acabada chin sa morte de s'operaju Mameli. S'indagadu como est in su càrcere de Santu Tanielle in Lanusè a disponimentu de s'autoridade giuditziària. Pro sa Procura de Lanusè sas indàgines sunt coordinadas dae sa PM Giovanna Morra. Migali at mortu a Marco Mameli chin tres istocadas, una mortale, e in sa matessi ocasione at fertu un'àteru zòvanu. S'indàgine l'at mandada a dae innantis s'iscuadra mòbile de sa Questura de Nùgoro e sos òmines de su commissariadu de Tortolì. Est su bator de Nadale de su duamiza e bintibator, sunt sas deche de manzanu. A Marisa Dessì, otantaduos annos, la corfin a conca, fortzis chin d'unu fuste pro labare in terra, e l'afocan chin s'isciarpa chi juchet in trucu. Su maridu, Luigi Gulisano, setantanove annos, no est in domo. Cando torrat, coladu mesudie, calicunu l'aggarrat, provat a si difèndere, ma su mortore, su matessi chi at zai corfiu sa muzere, l'afocat ponendeli una puma in buca e in su nasu o fortzis incarcandeli sa cara in sa poltrona. Est su chi si leghet in sa perìtzia firmada dae su dutore legale Rita Celli e dae su tossicòlogo Claudio Medana, nominados dae su zuze pro sas indàgines preliminares Ermengarda Ferrarese. Unu documentu chi at mudadu s'àndala de su casu de Ruga Ghibli. Fintzas a cando non l'ant cunsignadu, difatis, si faeddabat de morte pro abenenamentu chin nitrito di sodio, gai comente naban sos peritos de sa procura. Sa superperìtzia eris l'an esaminada in s'ìnteri de s'udièntzia de incidente probatòriu durada chimb'oras. Sa difesa de Claudio Gulisano, su fizu minore de Luigi e de Marisa Dessì, ùnicu indagadu pro s'omicìdiu in càrcere dae belle nobe meses, at pedidu s'inammissibilidade pro sa presèntzia de elementos chi non sunt essidos a campu in sas indàgines. Contràriu Gianluca Aste, abocadu de su frade de s'indagadu e parte ofesa. Su zuze pro sas indàgines preliminares at a detzìdere su decheoto de capidanni in mèritu a s'ammissibilidade de sa superperìtzia, chi at a pòdere conditzionare su dibatimentu. Claudio Gulisano però sighit a si decrarare innossente. Est grave su bilànciu de s'incidente istradale de eris capitadu a ora 'e sas ses de sero intrende a Nùgoro. Unu disacatu su chi lis est presentadu a sos sucurridores, tres màchinas incidentadas, deche pessones sucursas, de custas chimbe in còdighe ruju, fintzas una pitzinna de treich'annos operada de urgèntzia in su Santu Frantziscu. Su personale mèdicu e paramèdicu de chimbe ambulàntzias, s'elisucursu de s'Areu, sos pompieris de su Cumandu Provinciale de Nùgoro, Sos òmines de sa politzia locale sunt intervènnios deretu pro pònnere in securesa s'àrea, a sucùrrere sos fertos e a gestire su tràficu in intrada e essia dae sa tzitade chi a cuss'ora fit meda. Galu non s'ischit comente podet èssere capitadu su frontale, sas fortzas de s'òrdine sunt faghende sas indàgines. A pustis de s'incidente su tretu interessadu l'ant tancadu fintzas a de note mannu pro pònnere in securesa s'àrea e su tràficu l'ant fatu colare in sos caminos serentes. S'incidente de eris torrat a bocare a campu sa securesa in cussu tretu de caminu a s'artària de s'innestu a sa chentutrintunu in localidade Pradu, un'istrada trabicada a cadora chi no est prus a tretu de poderare su tràficu in intrada e in essia, chin carregiadas istrintas, chentza sinzalèticas e misuras de securesa, ma mescamente a de note chentza luche. De l'adeguare pro garantire prus securesas a sos automobilistas si nde faeddat dae medas annos. S'ispera est chi non si depat prangher carchi vida pro si detzìdere a picare provedimentos. L'an a fagher martis chi benit sa notomia a su carasu de William Manca, s'òmine de barantachimb'annos de Tàtari, chi mancabat dae sàpadu coladu, acatadu mortu mèrcuris a borta 'e die in su sartu de Pian de Sorres in pessu fora de sa tzitade. Sa Procura de Tàtari at dadu s'ingàrrigu eris a su dutore legale, Francesco Serra, chi at a fagher sa notomia in s'Istitutu de Medichina Legale. S'esame at a servire a acrarire comente est mortu e a chircare responsabilidades si bi nd'at. Acabados sos acertamentos, sos familiares. familiares an a poder fagher s'interru. Sa morte de William at aturdiu sa comunidade, amicos e connoschentes si sun astrintos a sa famìllia chi como isetat rispostas craras. In s'ìnteri sas indàgines sichin, sos investigadores sun collinde sas testimoniàntzias e àteros elementos pro iscopèrrere ite b'at capitau. Dare prus fortza a s'Assemblea de sos Sìndicos e a s'istrutura organizativa Viabilidade Iscola pro su candidadu presidente a sa Provìncia de Nùgoro pro su centru-destra e sìndicu de Macumele Riccardo Uda, custas sunu sas prioridades pessande a sas eletziones de segundu livellu de su bintinoe de capidanne. Sa prima atzione de su manifestu programmàticu suo, in unu mamentu problemàticu che a su chi semus connoschende, est cussa de pònnere a cùrrere totu sos poderes de s'Assemblea de sos Sìndicos, chi zai esistit. Gràtzias a s'Assemblea afortiada, pro Uda diat èssere possìbile pro sa Provìncia a gestire chin prus profetu sa manutentzione de milli chilòmetros de rete viària de pertinèntzia e fintzas afortiare unos cantos setores de s'istrutura organizativa de sa Provìncia moghende dae su setore ambiente. Ma in su programma de Uda si dat importu mannu a sas iscolas, sos istitutos superiores difatis sunt de cumpetèntzia de sa Provìncia, chi an bidu investimentos importantes che in su PNRR ma galu sun menguantes in sa securesa.